Especially ɛ ro̱l Jikäny. Nɛy ti la cɔal kɛ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Especially nɛy ti la cɔal kɛ Gaa-jiök tin wun mac tet kɛ diɛn. Yaŋ min tin te kɛɛl tin ŋäc wut mi la cɔal kɛ Dɔla. Nɛmɛ ri̱cdun mɛ ca kuanyɛ. Ɛ ri̱cdun nɛmɛ ca kuanyɛ. Bɛ yi̱k go̱rɛ puc ɛ ɣöö bia yi̱k cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. Ɛ dhɛ ram bi tekɛ change kä Greater State of Upper Nile kɛ kui̱dun. Bi dhol mi la cɔal kɛ Dɔlɔr bɛ lät kɛ kui̱dun ce̱tkɛ wec ɛ nɛɛnɛ jɛ kɛ jɛ. Wec ɛn ca nööŋɛ jɛ ɛ kuäär. Kɛ ɣöö wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit la ji̱ a nööŋɛ kɛ reason. Bɛ yɛ thiec yɛn gaat Gaa-jiök diaal ti ram kɛ mac te nikiɛn. Dhɔrɔ la cɔal kɛ Burɛ-Biɛyɔ kiɛ elsewhere. Kä rɛy cieŋdan ɛ ti kɔn thi̱n ɔ a Wulaŋ. Ɛ Nasir. Ɛ Lɔŋ-a-Cop. Ɛ Maiwut. Ɛn ɛ ram rɔ mac against the government of South Sudan. Well, put your gun down. Guic mɛ ba bi lat ɛ wut mi la cɔal kɛ Dɔlɔrɛ. Ri̱cdu mɛ ca kuanyɛ. Ji̱n gat rɔ mac ɔ. Mɛ jäl kɛ mac ɔ. Kɛ ɣöö jɛ ri̱cdu ca kuanyɛ ca jɛ ka̱m lɛn ɛmɔ. Ca jɛ ka̱m wec mi la cɔal kɛ Upper Nile as a governor. Please, put the gun down. Join Dollar, the Greater State of Upper Nile governor. Ɛn ca kuany, ɛn ku la ri̱cdun, dämandun. Bia wä luäk kɛ lät wec. Bia police join, bia wildlife join, bia mi la cɔal kɛ sijun bia jɛ join, amäni ɛn dec bä, bia jɛ join. There is a lot of work ti ba lat kä Upper Nile. Kɛ ɣöö cäŋ ɛn bɛ tuɔɔk bä kä jɛn Dollar cɛ kuäär ɛmɔ. Cäŋ ɛn bɛ tuɔɔk inɔnɔ bɛ yi̱k jɔɔc bä ɣöö kɛn mɛckun bɛ yi̱k tekɛ wec mi dee nööŋnikɛ. Raar te nikun. Go̱r ɣöö ba ji̱ bi gɔ̱r kä macdu bi Dollar ɛ la̱t bi police join bi dee join kä macdu. Kum ciɛ jɛɛn ɔ bi wildlife join kä macdu. Ba thar macdu ba jɛ gɔ̱a̱r piny. Ɛ dämandun ni Dollar in ci bi ben kɛ agenda nam. Canɛ mac la̱th piny Gaa-jiök. Wut Gaa-jiök mëëdan ɛ wa jɛ la turukɔ. According to 1960, 50, as well as 40. Canɛ cieŋ rɛydɛ wä kɛ kɔn la tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱n ɛ tɔ̱. Ŋäc kɔn kumɛ. Kumɛ ŋäc ɛ kɔn. Kɛ kɔn la kumɛ tɔ̱, according to our word. Kä nɛy ti la cɔal kɛ gaat Gaa-jiök. Ɛn walɛ mi cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn kueny governor ti cɔp kɛ rɛw rɛw dɛ jɛn Dollar. Why not? Ci kɔn think twice about this. Go̱r ni jɛ carnɛ. Yɛn gaat ti tiɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ ram kɛ mac tɔ. Tɔ ram kɛ mac tɔ, please, bä yɛ läŋ yɛn gaat Gaa-jiök. Kä bi ɣän ya läŋ ni ciaŋ. Whether you like it or not, bi ɣän ya läŋ ni ciaŋ. Ɛn ɣöö la̱th ɛ mac piny. Canɛ Nathir la̱t. Canɛ Makär la̱t. Canɛ Nathir la̱t, canɛ Makär la̱t, canɛ Lɔŋ-a-Cuk la̱t, kä canɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Maiwut canɛ jɛ la̱t. Guic yɛ dho̱l ɛ tɔɔt ɛ ca kuanyɛ, ɛn mɛn kuɔk concentrate kɛ ɣä lo̱ŋ, ɛ dho̱l ɛ tɔɔt ɛ ca nööŋ ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ dhɔɔl. Dhɔɔl tɔ ram kɛ mac tɔ kä Burɛ-Biey. Nɛmɛ ri̱cdun. Nɛmɛ ri̱cdun. Kä go̱o̱rɛ yɛ. Go̱o̱rɛ yɛ rɛy la̱t ɛmɛ. Kä ɣöö bia te thi̱n. Go̱o̱r dho̱l mi la cɔal kɛ Dollar yɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn la young generation tɔ. Ti bi land of Upper Nile kam nhial, ti bi land of Nathir kam nhial, land of Ulaŋ kam nhial, land of Lɔŋ-a-Cuk kam nhial, and land of Maiwut kam nhial. Ɛŋa bia kam nhial? Kɛ kɔn kɛ Dollar kɛɛl. Ci Dollar bä luäŋ kɛ lämɛ kä rɔaadɛ. Kä nɛɛnɛ gaat man te ri̱cnikɛ ram kɛ mac lo̱k kɛ kumɛ den ɛmɔ. Mɛ kulɛ ja̱l kɛ jɛ mɔ. I don't think it's a good idea. Canɛ Dollar moc kɛ can. Mɔcnɛ young man kɛ can. Kɛ ɣöö ci kɔn mac bi use. Kɔn Gaa-jiök tin ci duɔth ko̱o̱r. A tämɛ lɛl Gaa-jaak la gui̱cnɛ kɔn. What is wrong with this Gaa-jiök people? Is another kueth bä. Mëë la cɔal kɛ turu Gaa-jiök ciɛ ma̱a̱ri ja̱a̱ni kä. A kueth a tämɛ. A kueth mi ci ben kä kɔn. A wä turu Gaa-jiök ja̱a̱ni kä. Absolutely. Kä bi gaa. Mi wä kɛ jakä wa project bɛ jɛ jiök ɛn duɔ̱ɔ̱r turu lial lun ja̱a̱ni kä ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛl mi yɛl a lac inɛn. Bi wä duɔ̱ɔ̱c jɛ jɛ mac kä lat ɛn dä thuɔ̱k. Turu gan ja̱a̱ni kä. A ɣän i̱ yɛn a canɛ Dollar join kä Greater State of Upper Nile. Dollar cɛ ɣöth kän. Ce̱tkɛ mɛn cä lar mɛn dan kä my topic ɛn ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi police join kɛ macdu. A ciɛ bi nhɔk i̱ ba macdu naŋ ɛ kumɛ bi rɛɛ kɛ jɛ ba ji̱ gɔ̱r. Kä mi wee wä tëë wɛy bɔ ɛ bɛ yik tekɛ wɛy ɛ bi Dollar ɛ la̱t kɛ ɣöö gat mi smart kɛ ɣöö gat mi young man ɛ intelligent bɛ yik tekɛ ti ŋuan wi̱i̱dɛ. Mi wee jɛ wä car bä wä nɛnɛ mi cikɛn bä dee jɛ bä kɛ dhɔɔl bä ba raan jiök i̱ macdu ŋunɛ ɣɔ̱k tëë ci kɔk ɛ latdɛ. Kɛ ɣɔ̱k ti ci kɔk ɛ tɔ̱ macdu kɛ yio̱o̱k ti ci kɔk ɛ tɔ̱ ba kɛ pen to you. Nɔmɔ bä is entitled kɛ Dollar. Kɛ ɣöö dollar bɛ wäär ni ti ŋuan, bɛ ruaacni ti ŋuan, bɛ yi go̱ri bɛ kɛ la̱th lät. Ɛ jɛn ni bɛ kɛ la̱th lät ti ɣöö bɛ ciɛ mani ti ri̱c nikɛ. Dhɔl tiɛɛni ti rɔm bä mac a gɛn kumɛ Jinub Sudan. Ɛ jɛn kɛ topic number one kɛ jɛ. Mɛn bɛ concentrating. Mɛ cɛ wäth kanɛ. Ɛ jɛn number one. Kä ɣöö bä Gaa-jiök jaak bikɛ mac la̱th piny. Bä kɛ moc kɛ wec mɛ bikɛ mac la̱th piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɔ rɔm bä mac tɔ kɛ ri̱cnikä. Kä mi kɛ ri̱cnikä tomorrow dee kɛ gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ dee raan ɛ jek kɛ kɛ. According to the dollar. Gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ dee raan ɛ jek kɛ kɛ. Therefore, why not ci kɔn dollar support? Kuɔn kuäärä ba kuany ɛ dollar ɛn tämɛ. Yɛn ɛ di ram kɛ mac tɔ mi wä yɛn ruac ɛ lat ɛmɛ mi wä yɛn ɛ wä liŋ ba tha̱a̱ŋkun wä kuany. Ɛ la chief of police ni, ɛ la chief of fire brigade, ɛ la chief of sijun, ɛ la chief of wildlife, ɛ la chief of wildlife. Bi tha̱a̱ŋkun bikɛ wä captain ba yɛ promote kɛ wä thil ŋi̱i̱c kädiɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ. Ɛ dhäc mac ɛmɛ ɛ ba lac kä yɛ. Dee kui̱ny ni ɣöö dɔ̱ŋ mi ka̱r raan ni ŋi̱eec inɛnɛ kä tha̱a̱ŋkun kɛ dee jɔ of course ca ri̱wdu diaal ŋi̱eec. Ɛ bɛ wä easy. Mi ciɛ nhɔk bi decä, bi decä. Kä mi ci nhɔk ni wä macdu bi ŋun ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Well, it's on table. Kä dhol mi la cual kɛ dollar. My message dan walɛ wä banɛ dollar support gari. Thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä mi latdä ɛ wä banɛ dollar banɛ jɛ support. Yuɔrɔ mac piny Gaa-jiök. Yuɔrɔ mac piny. Ɣän bä ta̱ luaac la̱r wut mi la cual kɛ kɔŋ kɛ jiök. Kä ɣöö cɛ decide ɣöö bɛ dhɔr bɛ South Sudan People Defense Force bɛ jɛ join. Thank you very much, General. Kɔŋ kɛ jiök, kɔŋ gat Kuɔth kɛ jiök. Ci lɔcdä tɛɛth kä ɣöö cä ji̱ nɛn. Ci declaration ɛmɔ ci jɛ la̱t. Kä cɛ tuɔɔk bä bä dhɔɔl diaal tin ci declaration la̱t. Wa yɔam ɛmɛn ci declaration la̱t kä Pangak. Dhɔr mi la cɔal kɛ Ayod. Kä ɣöö cikɛ South Sudan People Defense Force join. Kɛnɛ commissioner kɛɛl kä Ayod ɛn pan kä jɛ. Derɛ ku la tɛ luac mi di̱i̱t mi teti. Ɛ jɛn mi go̱o̱ri jɛ bä ɣän ci bi rɔɔn bä la ɣöö ciɛ ma̱a̱r ni Gaa-jiök ɛ ti. Ɛ declaration lɛlkɛ. Ɛ dollar wa join. Cäŋ ɛn bi kɔn dollar join Gaa-jiök liɛŋ a jɛ gɔaa. Kiɛ cäŋ bi kɔn kumɛ Jinub ɛn bi kɔn ɛ join ɛ dollar kua pɛl. Cäŋ ɛn banɛ join ɛ la thuɔ̱k ciek ɛn mi nhɔakä jɛ ɣöö dee kɔn credit ɛmɛ ka̱m dollar. Go̱o̱r jɛ dee kɔn credit ɛmɛ ka̱m dollar. Mi nhɔk yɛn ɛ dee ni jɛ ka̱m jɛ kuɔr ran lɛl ni la mɔth kɛ credit kuɔ jɛn ɛ too young. Go̱o̱rɛ luäk kä kɔn. Go̱o̱rɛ luäk kä kɔn. Credit ɛmɛ dee kɔn ɛ ka̱m dollar mi nhɔk kɔn ɛ. Dee nɛ wä declare kä Nasir. Dee nɛ wä declare kä Wulaŋ. A wä kuɔ ka̱n ni ɛn walɛ. Kɔn gaat wa̱i̱ ɣam mi te ruam kɛ mac ro̱l Gaa-jiök. Cakɔ jɛ declare bakɔ dollar join. Kä bakɔ South Sudan People Defense Force bakɔ jɛ join a lar yɛ. Mi wä mi dara pak thilɛ wä mal kä Jinub Sudan ɛn ci bɛ rɔn dee ŋä nyɔk kɛ gɛri. A bi na cɛŋ ni riɛk kɛ jɛ. Kɛ wä dhɔran ɛmɔ nɛy ti la threat kɛ Gaa-jiök ɛ ta̱a̱ pay. Wuni cäŋ ɛ bia dollar moc kɛ credit ɛmɛ. Kä mɛ dollar credit ɛmɛ. Canɛ declaration la jɛn nɔ declaration ci kac raar rɛy lɔkä. Ŋäc yɛn kɔaŋ gat Kuɔth ker jiök. Kɔaŋ gat Kuɔth ker jiök ɛ tämɛn cɛ duɔth ala acting deputy chief of staff. Okay, ɛ acting deputy chief of staff mëë ca duɔ̱ɔ̱p lam mëë ca yɛn. Ɛ tämɛn ɛ jɛn ci wä gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱p lam ɛ tämɛn. Ɛ jɛn ciɛ wä declare rɛy lɔkä kɛɛliw. Ɛn ɣöö force ɛmɛ kɛɛliw, force IO kɛɛliw, bɛ South Sudan People Defense Force bɛ jɛ join. No question. Why not? Ci wun mi la cual kɛ thok cuɔl luaar. Jɛ declare kä wä bi gaat Gaa-jiök tɔ bikɛ kumɛ Jinub bi kɛn ɛ join. Why not? Lia̱a̱ mɛ canɛ go̱rä lo̱k ɛ yɛ lo̱k mi jiɛɛk ɛn. Thäk ni mi la ɣän a ruac kueth ɛ yɛ. Tha̱a̱ŋkun ci kɛn language dee bi understand very well. Kɛ ɣöö ti yɛn kɛ anger issue against kumɛ Jinub Sudan. Mɛ lɛ ɣän ya kueth kɛ jɛ mɛ. Dee yɛ ruacni ka detect kɛ gua̱a̱ ɣöö ɣän I'm not happy. Kä ɣöö bia li̱w kɛ lia̱a̱ mɔ. Cä lia̱a̱ mɛ cänɛ go̱r. Lia̱a̱ di̱i̱t mɛ cänɛ go̱r. Kumɛ dan ɛ kumɛ dan. Ɛ jɛn my message dee kui̱ yɛ la wee i̱ ŋuc kuk ni ɣöö bi nɛ kumɛ jɔɔny. Okay, dee yɛn kulɛ jɔɔny ni ŋu? Ɛŋu dee yɛn kumɛ jɔɔny, dee yɛn go̱r ɣöö ba yɛn näk kɛ kumɛ? Kumɛ tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Kumɛ mɛ la ŋuɔth ɛ liɛl nath ɛ ɣöö tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Tëëkɛ Kenya, tëëkɛ Uganda, tëëkɛ Ethiopia, tëëkɛ Somalia, tëëkɛ Sudan, tëëkɛ Eritrea, tëëkɛ mɛ la cɔal kɛ Djibouti. Te diaal a tɔ̱ ka kɔɔr South Sudan. Okay? Kä dee kɛ wi̱i̱ yiëth kɛ thok duël mi tɔt mi la cɔal kɛ Gaa-jiök rɛy ji̱ käny. Ɛ cäŋ kän kɛ wä ben kɛ wi̱i̱ diaal a tɔ̱ ci ma kän kɛ ben ɔ ɛ bikɛ ben mi yiëth kɛ yɛ. Nɛy tin yiëth kɛ yɛ yɛn Gaa-jiök kɛ kɛn Junubin. Kɛ kɛn gaat Junubin ti 64. Okay? Kɛ kɛn yiëth kɛ yɛ tɔ. Kä kɛn wi̱i̱ diaal a tɔ ben. Wi̱i̱ diaal a tɔ ku kɛn support ni technical, technocrat ku kɛ lɛl yɛ. Ba drone ba kɛ lɛl, ba dɛy mɛny ni ba kɛ nööŋ, ba but ni ba kɛ nööŋ, inɔ. Ba South Sudan ba yɛ supply. That is all about. Ɣän cɛn a go̱o̱r banɛ thuuk. A ɣän ni yiec ti tɔt ti ci duɔth ti. Kɛ ko̱r gɛr bia yɛ caŋ i̱. Canɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Let me carry on the right governor dollar. Ɛmɛ ɛ wu. Ɛ yiec ci rɔɔdiɛn nyɔk kɛ mi pɛn kɛ ro̱l Gaa-jiök again. Math kɛ jɛ ci bi raar kä dollar. Ɛ jɛn ri̱c nikä, mäth nikä, ɛ ɣä ri̱cdun, ŋa̱c jɛ wu ci lɔcdun jiääk bac. Thilɛ mi la pal kɛ ruëëc, but da̱ŋ, thilɛ mi la pal kɛ ruëëc. Okay? We will forgive, but we will not forget. Our forgiveness, kä wä barɔ, banɛ kumɛ ji̱ nɔ forgive, kä bi kumɛ kɔn forgive, that is all about. That is all about. Ɛn ram mi go̱o̱r jɛ puc wä di yieth kɛ kumɛ. Ci kumɛ jɛ bi jiök inɛ nɛ wut ɛ ci kɔn bi yieth. But bi kumɛ jɛ jiök a kɔn ci yieth. Puɔ̱ny bi lɛŋ. But mi wi̱i̱ wä kuɔk thi̱n ɛn nan go̱o̱rä mi ciɛ bi ka̱n bi kumɛ gaak kɛ yɛ. Kɛ wä kumɛ la puɔ̱rä ni civilian nikɛ. Kumɛ la puɔ̱rä ni civilian nikɛ. Thilɛ civilian nikɛ ti dee jɛ lar wä nɛnɛ. I̱ bak kɔ kumɛ, i̱ bak kɔ kumɛ puɔ̱t thilɛ yɛ. Ŋa̱c jɛ riɛk i̱ di̱t ɛmɛ mɛ jek yɛ mɛ yɛn gaat Gaa-jiök ɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Riɛk kɛ ci yɛ jek ɛmɛ thuk yɛmɛ ɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Mɛ go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ mun Upper Nile ca luɔt ɛ ŋäc mɛ wal ɛn Brown Bol. Thar kä mëë bi bin thiac kɛ Riɛk Macar kɛ 1991 kä Upper Nile. Dhɔran kɔn ila cual kɛ Gaa-jiök kä Kuany Lual Thuan. Kuany Lual Thuan a wä cie mi nyɛ. What wrong with this guy ya jama? Huh? Riɛk kɛ di̱t ci kɔn jekɛ. Mɛ luac rɔ mɛ ci kɔn thar ɛ jekɛ. No̱o̱ŋ Riɛk Macar. Riɛk Macar cɛ thok kä mi la cual kɛ the long term strategic plan. Wä yɛn bɛ thuk Gaa-jiök bɛ go̱rɛ bɛ jek cɛ jek. Kɛ wä kɔn a het ni gɔrɔn mëë dan a Riɛk Macar. Kɔn a het ni gɔrɔn. Mëë cɛ ɣal wi̱diɛn jek wä nhɔk jɛ ɣal kɛ nhök mi leny ni mur. Nhök mi leny ni mur. Mëë cɛ ŋa̱c inɔ. Ɛlɛ wut nuäärä ja̱ cäp ro̱l Gaa-jiök därɛ gat anäk. Kɛ kui̱ Riɛk Macar. A jɛn gua̱a̱th ëë ci Riɛk ŋa̱c i̱, yes, I hate the ground. Lil kuɛli diaal lɛl ɛ bä rual nhial wanɛ mɛn a ci lat. Ciɛ jɛn ɛmɔ, a jɛn ëë kual ɛ juɔc dho̱o̱l ëë dan. Ni kä thorow. A ciɛ mani. A bi ciöt a bi tuɔli kä ma ker ka guam. Kuɛ cɛ lar wun mi a cɛ guic kä kac lual thuani a. Ka di ciɛ wun mi cuɔm. Kut a diɛn ɔ. Riɛk Macar wa. Gar a ŋuath a liɛlɛ. Dee raan kuɛth ni Riɛk Macar. Ayo, ayo, ayo. A ram mi kuɛth ni Riɛk Macar o. Gaan man tin dap jɛ kɛ jɛ kɛɛl cukɛ rɔ yuɔth mi yɔl i̱ pi̱i̱ kɛ yaŋ mɛn kɛ nɛ. Nakä i̱ wuɔrɛ peny ni liɛl. Wuɔrɛ ni jɛ liɛl peny. Wuɔrɛ ni jɛ liɛl peny. Yukɛ bom bal bɛ rɛn ni peny ɛ yiër. Yukɛ ɛ yiër. Yu ciötdɛ wä tuul wä ba kɛr ka guaŋ. Wëë kuany lual cua. Ci dhol ɔmɛ cɛ riani kä Khartoum ɛ yiër ɛ wä te run diaal. Luny ɛ jɔk ɛ mëë ci ɣɔw tekɛ referendum. Aŋu ɛ wä ci Riɛk Macar cɛ ground cɛ jɛ het. Ground ɛ ci Riɛk Macar ɛ het cɛ ɣal wi̱diɛn jek. A jɛn mi ci Riɛk Macar cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ca thil problem. But cäŋ i̱ ci nyin kɛ tuɔɔk i̱ ɣöö bi nyin kɛ jiääk. Ko wa duɔ̱ɔ̱r la bëë kɛ kä bi lɛn i̱ thuɔ̱k. Thilɛ mi la bäkɛ pek ɛmɛ thuk naath ɛmɛ ca thar ɛ jekɛ duɔ̱ɔ̱r la bëë kɛ. Kɛ ɣöö mɛn gäy naath ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö wut mi nhɔakɛ kɛ nhök ɛ di̱i̱t ɛmɛ kä thäm mi lätdɛ kä naath. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ mac. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ ka̱kä. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ but. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ dɔw. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ kuän. Cɛ dec ni kɛ moc kɛ wäl. Te ni jɛn nyuur thar jiath kä kɛ bɛ kɛ nyɛ that period of long time. Te wi̱c na cɛ liak ni thi̱n kä nhɔak jaa länyɛ ni mur. Nhɔak kɛ jaa länyɛ ni mur. Kɔn cip mɛ brown mɛ mi yɛ jiök kuɛn ɛ kä mur ɛ. Bä kɔn kal ni mur kɔn lar jɛ thɔk jɛ lac kä nyan ni yɛn yɔr nyɛ wä ban jal fac. What wrong with this guy? Mi yek mi yek ɛ car piny kɛ naar ɛ wä nɛ nɛ yek ɛ car piny. Kɔn liɛth kɛ ni mur a cɛ naŋ ɛ jɛ tamam. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar yɛ kɛ thok na kɛ thok na ina kɛ jɛn gua̱th ruan waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ Riɛk Riɛk Macar ɛ ci kɔn jiäk ti kɔn Gaa-jiök canɛ wei go̱o̱r mi banɛ kɛ thɔl kɛ jɛ ci gua̱th ben kɛ Riɛk Macar to go. To go. Cäŋ ni mɛ lɛ yɛn a lar yɛn gaat Gaa-jiök ri yɛn rɔ bar kä burɛ biey tɔ i̱ ci nɛ yieth kɛ kui̱ Riɛk Macar. All of it caused by Riɛk Macar. Kɛ wä yieth yɛn alongside with the IO Riɛk Macar. Thok cuɔ luaak yieth yɛn alongside about it. Teti. Ɛ ɣän i̱ yɛ IO cäŋ bia rɔ da̱a̱k ciar dee mɛ luaŋ kɛ kuek mɛn i̱ caŋ. Ɛ IO ɛ tekä Mandɛɛŋ. Ɛ jɛ nɔŋ dhɔr Gaa-jiök problem ɛ. Cɛ jɛn ɛmɔ, so we must fix the problem. Kɛ kɛn yɛn gaat ɛ ti ti kual ɛ tuk ɛ kumɛ ti kɛ kɛn yɛn bi problem dhɔran fix it tɔni. Kɛ kɛn yɛn bi police join tɔ kɛ kɛn yɛn bi wala join tɔ kä kuany lual cuan kɛ kɛn yɛn bi mi la cɔl kɛ thujun join tɔ kä kuany lual cuan. Ɣän muɔcɛ dämandun mi ri̱cdun kɛ caaŋ. Kamɛ dollar mɛn go̱o̱rɛ. Put down the gun and let join the government of South Sudan along with wut mi la cɔal kɛ Governor Dollar of the Great State of Upper Nile. Ce̱tkɛ mɛn ca declare kä Pow kä ca declare bär mi la cɔal kɛ rɛy lɔkä ɛ Kɔaŋ Gatkuoth Kiir Jiök, the deputy general. The deputy general of South Sudan People Defense Force. Cieŋ jɛn ɛmɔ the LT general. Kä jɛ ni ca declare commissioner thɔŋ mi ɣän lɔcdä bɛ tɛɛ cäŋ bi gat Gaa-jiök ɛ lar Dollar. Wä Dollar ci kua Dollar ala thuɔ̱k. Riaŋ ɛn pɛc ni liɛl na bi ku ben cien a Yecu Kritho ya vɛl ca governor a ku cɔl i̱ Dollar. Yee, nyin yɛɛr nyi wär banjal. Ram ɛ ci bi riaŋ ɔ ro̱o̱ lan ram ɛ ci bi riaŋ ɛn bi liɛl pɛny wal. I'm telling you the truth. Mɛn ca ku cɔl i̱ Dollar. Tiɛtdɛ jɛ gɔaa. A wa ciöt la tëëk a gua̱a̱tɛ. Ciöt la tëëk a gua̱a̱tɛ. Ca ŋä kɔn jiök mëëdan a wa tëëk a ram mi ca cɔl i̱ wään, i̱ wään. Ca dhol cɔl i̱ wään. Dhol a wa cɛ ŋuak diaal thuk a kuɛ cak. A wa kualɛ yaŋ, kualɛ dɛl, kualɛ bɛl, kualɛ rɛc, kualɛ every damn thing. Ciöt la tëëk kɛ reason. Bär mi la yɔl kɛ kuɛ cak a wa yɛ dak. Mɛ ca ŋa̱n a raar a lac a ɣöö ca lɛny ni yak wak rial. Yɛn dee da̱ŋ gɔaa ya bär. What about these people? Tin kɛ kɛn go̱o̱p a la rial. Mi cia ca na Dollar join. Ɛ Dollar jɛ ŋäci. Gat ri ciaŋ liŋ ciɛ mari. Here it is. Yio̱w tin. Caari tin. Everything jɛ nɛ. Kä tiɛt cä lar yamändan. A ɣöö ro̱l Gaa-jiök ɛmɛ cäŋ ɛn bi ji̱ kɛ diaal ben kä kumɛ Jinub Sudan. A bikɛ Dollar join kä Kuany Lual Thuan. A bikɛ Dollar join kä Maiwut. A bikɛ Dollar join kä Lɔŋɔcuk. Kä bikɛ Dollar join dhɔr mi la cɔal kɛ Wulaŋ. Kä bikɛ Dollar join kä Great State Capital of Upper Nile. Mäni BBC ba lat thi̱n. Päl ɣöö ba la lat ni jɛ kä South Sudan Broadcast. No, ba lat kä dɛm BBC. Ba lat kä channel diaal. Ci mal te wanɔ. Kɛ ɣöö riɛk kɛ kɔn. Canɛ gat a tɔt ɛmɛ moc kɛ can. Canɛ ri̱c dan ɛmɛ moc kɛ can. The great governor, the new governor, I mean the young governor. Dollar. Canɛ jɛ moc kɛ can. Also dee gat gua̱ndɔɔŋ ni, Ruth Gua̱ndɔɔŋ, dee ji̱ la tɛ̈th lɔaac. Baba. Kɛ ruac ɛn da̱a̱n ci la̱r wumɛ la cɔal kɛ thok cuɔl luaar. Ɛn ɣöö ro̱l Gaa-jiök ɛmɛ, ci nɛy ɛ go̱o̱r bi naath ɛ li̱w thi̱n ɛ nyɔk. Kɔn diaal ɛ wanɛ kä kumɛ, ruac ɛ ci gat gua̱ndɔɔŋ ni ɣöth ɛ lat. Take it seriously. Kä cɛ lar bä kɛ thok den ɛn gat gua̱ndɔɔŋ ni ɣöth cɛ lar inɛ ɛn kuɔt. Ŋi̱ci mi la lat dä thok. Ŋi̱ci mi la lar. Ɛn tëk den ɛmɛ matdä jɛ kɛ mɛnɛ. Ŋi̱ci mi la lat dä thok cuɔl luaal. Ɛn nɛmɛ mi ni ji̱ dee diɛl guec ben thok cuɔl luaal. Tëk ɛ cɔt cä rɛy nyal puɔ̱n ma kuɛ̈ɛ̈ kɛnɛ mi ŋäth tɔ̱ŋ liɛm. Nyal bul bul nyal cɔt ɛ nyal lo̱l tuac dee jiök. Cä ta̱a̱ dɛ kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ. Ɛ nyɛc gɛny kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ dit a thilɛ mɛn thɔram puɔ̱t dit. Tëk ɛ cɔt. Tin ca lat a gat gua̱ndɔɔŋ ni ɣöth cä yiey kä päl piny ɣän bɛ rɔ liɛŋɛ kɛ. Ɛn ɣöö gaat ci rɔɔdiɛn nyɔk lia̱a̱. Canɛ kumɛ Jinub Sudan canɛ jɛ guiny. Kä mɔ kɛ yɛn nɛy Riɛk Macar ɔ ti te kä kumɛ. Kä mɔ Riɛk Macar mɛ kä bɛ kumɛ dun ɔ. Mɔ jɛn kumɛ dun ɔ. Mɔ jɛn kumɛ Jinub ɔ kuɛ la ba̱a̱y thi̱n ɔ. Ɛ jɛn kääp dämɔ kɛ riɛk mi känɛ rial kä gɔaa. Ɛŋu bi thuŋ wä gat Kuany Lual Thuan nɔn thok cuɔl luaak according to the cia. Ma bi thuɔ̱k ni gat Gaa-jiök kɛ jɛ mɛ ŋu. Cɛ wee cän ma nyɔk liɛŋ kä ma dɛ̈ɛ̈r. Canɛ kumɛ canɛ jɛ guiny. Ɛ kumɛ Jinub lät mɛ lätdɛ. Kɛn yɛ guiny. Ɛn nɔmɔ cɔŋ lɛl. Bi declaration bi jɛ thip ɛ tämɛ. Thok cuɔl luaak. Declaration ɛ pɛny ni liɛl mi nɛr ɛ pa̱t ca bä raar ro̱o̱l an ɣɔn Gaa-jiök. Min cä lar mɛ naan. It gonna go the way it is. Kä ɣöö ci gat gua̱ndɔɔŋ ɛ lar i̱, you know who I am and you know what I'm capable of. A lo̱c rɔ nyal puɔ̱n ma kuɛ. Mi ken i̱ rialikä gua̱a̱ tiɛth ɛ cuɛt ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar i̱ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ ɣän ni my apology and my mistaken. I've been gone for a while. Kä I'm gonna be away for a while. But mi cä can jek, mi cä can jek, well, I can come live with this breaking news, 'cause this is the breaking news. My schedule ŋäc yɛn ɛ gɔaa wu, ɛ jɛn Monday, ɛ jɛn Wednesday, ɛ jɛn Friday and Sunday. Ɛ jɛn a walɛ ɛ Tuesday. Mi loni ɣöö mi ben ŋä live ɛ wut mi la cɔal kɛ Dollar, the new governor, the young governor ɛn ci ɣöth ka̱n. Kɛ ɣöö ca degree ca lɛl almost 2 weeks ago. Kä thilɛ mi nyoth yɛ ɣöö bi Dɔlɔr bɛ ɣöth ka̱n. Mi luni ɣöö ɛn täämɛn ci dho̱l mi la cɔal kɛ Dɔlɔr ciɛ ɣöth ka̱n ɛ ɣöö ca the young governor, ca the new governor kä Greater State of Upper Nile. Mi luni ɣöö ɛn täämɛn bɛ la̱t ni preparation kä ɣöö bɛ wä kä Makal. Kä bɛ la̱t dee bɛ jɛ tɔ. Ce̱tkɛ mɔ muɔckɛ jɛ kɛ reception ɛ tämɛ pa̱ny kä Jubɛ. Mi luni ɣöö ɛ one big happiness. Kɛ ɣöö wi̱c na thil lɛl mi thi̱n kɛ kɛn the 2 week iti. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɣöö dee raan pa̱ny kä bɛ another 2 week bɛ jɛ naŋ. Cɛn bi ruac kä claim ni diaal tin kɔn tin la̱t kɛ rɔɔdiɛn jɔɔdɛ. I will not talk about it because it's over now. Ca governor, ca young governor, ca jɛ sworn in. Kä cɛ wäth cɛ jɛ ka̱n. Mi luni ɣöö la̱t ɛn ŋa̱cɛ i̱ bi wun mi la cɔal kɛ Dɔlɔr jɛ la̱t ɣän bi rɔɔn. Aŋot ka̱n ɛ ni ŋi̱i̱c kɛ jɛ kä cɛ ŋa̱cɛ jɛn agenda dɛ. Ɛ ɣöö bi ro̱l Gaa-jiök tekɛ mal kɛ kumɛ Jinub Sudan. Congratulations Dɔlɔr. Ma ɛ ciötdu nɛmɛ mɛ ca lar Dɔlɔr ma a kua gua̱a̱dɛ. A kua Dɔlɔr a ro̱l Ji̱kɛny. A kua Dɔlɔr a ro̱l Makal. A kua Dɔlɔr a Upper Nile. A kua Dɔlɔr a pɛny ni liɛl ma. Ɛ car ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ highway ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ connection ma. Garɛ ciötdɛ mɛ mɛ darɛ pak cɛ Upper Nile lɛt. Ma ca Dɔlɔr bi nyɔk kɛ kueny a yaŋ a Dɔlɔr yio̱n bɛ pɛl wä rac. Ɛ tɛrɛ kɛ kɛn bi wä bä la liɛk kɛ thok nath kɛ thok nath na pɛ jɛn guath ruɔn waŋ mɛ ni nɔnɔ ɛ congratulation. The young governor bɛ jɛ nyɔk one more time. Ce̱tkɛ mëë cä kɔn la̱t cäŋ ɛ kuany kɛ ji̱ cä lar ɛ ɣöö congratulation. Cä ɣöö congratulation Dɔlɔr. Kui̱cä puɔ̱nydä. But ŋäci ɣä, I mean, kuecä puɔ̱nydu. But ŋäci ɣä a ɣä raan social media. Mi ci te thi̱n kɛ almost 15 years. Elaborating all things that are matter most. All things that needed by the people of Naath Nuer as well as 64 tribe that are spoken Thok Naath. Because Naath Radio is been on the air for 15 years. Kɛn tɛmɛn cɛ rɛ nyal Fat Makuɛ bɛ move on. Kä all Nuer location geographically. Bɛ wä kä Bentiu, bɛ wä rɛy Lɔɔkä, bɛ wä kä Makal, and then bɛ step bɛ diɛn bɛ nyɔk kɛ kueny. Bɛ wä kä Bahr el Ghazal. Bɛ wä kä mi la cɔal kɛ Wau. Kä bɛ wä kä Lake State. Bɛ wä kä mi la cɔal kɛ the Western and the Eastern Equatoria. And all bumɛ ni kɔn diaal kɛ administrative ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛw. Bɛ head on. Tɔ̱tɔ̱ ŋu bikɛ ta̱a̱m naŋ. Ce̱tkɛ mëë cɛ ta̱a̱m naŋ. Mëë kuacɛ go̱rɛ bɛ operate ɛ Naath International Radio. After I leave Nuer community leadership in 2014. Cua Naath Radio, cua private sector ɛmɛ cua cu jakä jabɛ lɛt. Kä cua cu tha̱a̱ny ɣöö kɛ liŋ li̱th tiɛl lɛn ɛ yɛ ɣöö bakɛ ruac kɛ thokda mi cual kɛ Thok Naath. Ɛ jɛn bi Naath Radio policy dɛ bɛ operate kɛ jɛ. Ɛ jɛn la̱t in ci tuɔɔk ɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛn that period of long time. Ɛ then congratulation one more time. Cɛn dee bɛ live, ba live kɛ ɣöö ci ɣöth ka̱n kä ci na yiëëkiɛn cikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ liɛp dɛ nath kɛ jɛ. Ɛ then thank you very much, cousin Paul Tɛluac Nyayiena. Paul Tɛluac Kulaŋ Cɔl. Kɛ information. Kɛ ɣöö ɣän busy kä location geographical mɛn cä wä thi̱n. Mi luni ɣöö bä liɛp thi̱n at least another 1 or 2 week. Unless ci mɛn bäkɛ cɛ rɔɔdɛ result. Ɛ la good news. Mi luni ɣöö jɛn ɛn dɔ̱ŋ bä luny wi̱c kɛ jɛ. I have to be here because it's like a family matter, and it is a family matter. Dee Tɛluac ɛ lar Paul. Kä wä thank you very much, Gɛn Nyayiena Kuɔl ma kɛ information. I wasn't aware of it, ku te ni wi̱cdä kä riɛk ɛmbɛ ɣä. But ci ŋäc ba̱ny ma thiec mɛn daan. Cɛ cu go̱r ɣöö let me do something kä ɣöö ba dhol ɛmɔ. Ba jɛ lar Tɛluac kä ba kɛn wac ɣam ro̱l Gaa-jiök kɛɛliw. Ri̱cdu nɔ cɛ wä kuäärä. Why not to put the gun down and join the government of South Sudan? Ce̱tkɛ mɛn ca lɛ ta̱a̱ yɔt. Ce̱tkɛ mɛn ca lɛl ɛ kɔaŋ ker jiök. Why not cɛ tuɔɔk kɛn ila cɔal kɛ Gaa-jiök ti tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱ni. Tiɛtdɛ mɛn jɛ nyɔk a lar mɛn daan. Mi wä pak ci kɔn a bi la̱th lät ɛn ɛmɛ a banɛ Dɔlɔr ka̱m credit ɛmɛ. Yɛn yaŋ buɔy tɔ̱ kä burɛ biey tɔ̱ yɛn gaat Gaajiök diaal kɛ gaat Gaaguaŋ diaal tɔ̱ kä burɛ biey tɔ̱. Mi ci kɔn credit mɔ bi ka̱m dɔla. A canɛ bi ka̱m dɔla. Mi wa ji̱ wiak kuɛth kɛ wut Gajakä a duɔl mil nɛ ya liŋi kɛ yɛn tɔ̱ duɔl yɛn ji̱ lelun bi tet yɛn Gaajiök cu gak kɛ yɛ. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ bɛ kɛ gua̱n kɔn gua̱n dɔɔni kɔn. Ni kɛ 1948. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Mɛni cɔp Thudan. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Gaajiök ɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Mɛni bi lɛ kɛ 2025 ci Gaajiök kuak cikɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. What is going on? Dee rac jɛn ci Riɛk Macar a kulɛ lo̱k kä kɔn. Kä ɣöö la ja̱ liŋ rɛy lac kädɛ through 77 years old of his age. A ɣöö Gaajiök kɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Lo̱k ɛ liɛŋdɛ. A jɛn kuɛ kɔn la moc kɛ riɛk. Bɛ ben thia̱a̱c ciëndan. Te diaal a tɔ̱ kɛ ti luk ku nɛy kɛ investigate. A ɣöö what is this going on here? Ciɛ jɛn ɛmɔ. Therefore a ɣän ni canɛ credit ɛmɛ canɛ jɛ ka̱m dɔl. A ɣän ni canɛ mac canɛ jɛ la̱th piny. And let join the government of South Sudan. Ti kɛ kɛn kɛ bi lar yɛ kɛ thuŋ na kɛ thuŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ mɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wee jɛn ɣöö te kɔn kɛ kuën mi ba puɔt dhɔr, I mean kuën mi ba lat. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. Kuën ɛmɔ ɛ kuën Professor dhol mi la cual kɛ Riaŋ Rueidu kɛnɛ Elizabeth Nyantiɛl Guanar Babuɔth. Mi luni wä ba wuni naŋ luaak kɛ on 31, kä payɛ la cual kɛ payɛ wäl yɛn a tɔ kɔn thinɛ. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota, USA. Ba wuni naŋ luaak, I mean, ba wuni naŋ nyier, bi nyier wä ruac kɛ wuni. Kɛ jɛn that Friday, the 31 of October. Mi luni wä mi ci ruac nyier kɛ wuni mi cɛ thuɔk yɔ, bi ŋu tuɔɔk. Kɛ run waŋdä nɔmɔ mɛ kula caŋ kɛl kä pay wäl kɛl. Ba wuni naŋ luaak kä gua̱ndi̱tni. Mi luni wä ba wä Elizabeth Nyantiɛl Guanar Babuɔth ba kɛ wä tuɔc. Kä thuɔ̱k nath kɛ kɛ bi wä cu te ŋa̱r mi di̱t kɛ yɛn wärä mɔ. Mi luni wä thiec yɛ yɛn gaat ciɛ waw diaal. Tin bä Riaŋ Rueidu kä yɛ. Professor Riaŋ Rueidu kä yɛ. Prepare for this. Prepare for this. Canɛ Riaŋ, canɛ jɛ support. Kɛnɛ Elizabeth. Ɣän lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dhol mi la cual kɛ Riaŋ. Riaŋ tuŋ nɛy rɔ kɛ ŋäc since young age. Rol Kenya. Kɛ kɛn kɔn the first push. Tëë tuɔɔk ben early 1990s. Dhɔr mi la cual kɛ Kenya. Kɛ kɛn kɔn. Nɛmɛ jɛn, nɛmɛ dhol mi la cual kɛ bi di rial car, nɛmɛ tɔr mac kuɛt, nɛmɛ ŋa kuɛn kɛ ŋa gat ciɛ waw dial a tɔr. Kɛ kɛn kɔn nɛy tëë the first push. Thir ma jiökni. Tëë tuɔɔk wä ba duɔɔp a la cual kɛ duɔɔp ma yalɛ i̱ ba lɛp kɛ early 90. Ti dhol mi la cual kɛ ɣöth thi̱n, ɣöth lɔ̱ŋ. Yaŋ mɛnɛ nɛ kɛ mi la cual kɛ buɔɔk. Kɛ ma rom, kɛ ma rom ŋa cɛ cɛ wut Gaaguaŋ a pay yet a jiɛn. Ɛn jiɛn ɔ. And then kɛ dhol mi la cual kɛ biɛl. Kɛ dhol mi la cual kɛ ci ga̱a̱y. Cuakɛ rɔ mi nin mi yɛl kɛ nyan pat ma kuɛ kɛ nyan ma yal ma kuɛ yɛl. Anɛ yuɔth kɛ baseball mi nin a pol lip bakɔ joc kä ci yio̱o̱k kɛ thuuk kɛ hotel kä thilɛ mi cam nɛ. Kunɛ la tɔ̱ɔ̱c thɛr i̱ thɔr biɛli kɛ jɛn ɣär li nac inɔ. Kulɛ gua̱n wä kɛ ti gɔw ti ba bi lɛm. Riaŋ is a one of us. Ɛ ɣän ni mi ci gua̱a̱th ben a ta̱a̱ pa yɛn gaat cieŋ waw diaal. Canɛ Riaŋ wä support gua̱a̱th kuendɛ. Kɛnɛ Elizabeth Nyantiɛl Guanar Babuɔth. Kuendiɛn ruac wuni kɛ nyier a on 31 kɛ pay wäl 2025 dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. Kä ruac wuni kɛ dit kɛ läth ɣɔɔk Nyantiɛl Guanar Babuɔth piny. A ɣɔn kɛ cäŋ a kɛl kä pay wäl kɛl 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. Mi wee wä thuɔk ruac ɛmɔ kɛn wäär ɛmɔ. Dɔm piny ɛn ay bul ɛn thuɔk thuɔk pany. Ma nɛ cu dɔn. Ɛ ciɛ waw, ɛ ciɛ waw, ɛ ciɛ waw. Cuarɛ tekɛ ka jɛ bi kɔn ɛ nɛn ɛn kɛlɛ. Ɔ kɔn ɛ kɛn diaal banɛ kɛ no̱ŋ Nyantiɛl ɛ ciɛ mani thara mi gua. Ɔ kɔ kɛn ti nö wee wee go̱r ɣɔk ciɛ waw bakɔ tɔt no̱ŋ ni yɛ. Ci Riaŋ kuɛɛn yɛ ya. What wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thon na kɛ thon ɛ na kɛ jɛn guath rɔ man mɛ ni nɔnɔ. Ɛn ni ciɛ na rɔ na kɛ thon kɛn yɛn la yual kɛ ciɛ waw tɔ. Tuɔk wo bät cäŋ rol ciɛ waw since I was 5 years old. In 1974. A wä bä cieŋ rol cieŋ waw dhɔm la cual kɛ ŋuan kɛ. Ciɛ na rɔ tuɔk a ciaŋ kudiɛn. Ni kɛ 1974. Kɛ ruɔ̱n ɛ wä mɛn ɛ kɛ thia̱k jak kiɛ gua̱a̱th thia̱k gar. Ruɔ̱n ɛ wä mɛn ɛ kɛ thia̱k jak. Kɔn Gaa-jiök di wi̱i̱ yɛn ɛ di mi la yɛn la liŋ tëëk kɛ dhɔr Gaa-jiök kä thia̱k jak. Yiɛth ɛ kɔn piny. Yiɛth ɛ my uncle ɛn. Ɛ my uncle ni Ruɔ̱t Nyaŋga Bɛnjɛl. Ruɔ̱t Nyaŋga Bɛnjɛl kualɛ cɔl Ruɔ̱t Lul. Nɛmɛ pɛ jɔɔk gua̱ndɔɔŋ, nɛmɛ yiey gua̱ndɔɔŋ. Kɛ kɛn gat tëë tuuk bɛ ro̱l Gaa-jiök tëë yiɛth kɛ wec Gaa-jiök nan piny. 1960 ɛ jiɛn i̱ wuth ɛ jiɛn ɛ bɛ. Jiɛn a kɛ rik ti ŋuan ni ɣöö tëë mɛn ni wa go̱r gaat and all kind of shit like that. Ti man piny wi̱i̱ ɛmɔ mi lɔni ɣöö mëë ci ni yio̱w ɣöth kä giɛɛr ciëmbol. Ɣöth a kä giɛɛr ciëmbol cuɛ ku wä tiap tiap andi. Ca kɔ dam ni ro̱l Gaa-jiök ɣä ku nɛy lɛ ben a lat ti ni̱n ɛ ti rɛc cuat. Cɛ rɛc nyat pua̱t ma kuɛ kɛ ni mi gat tɔŋ liɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ can kuën riaŋ radio support wanɛ kɔn cieŋ waw diaal. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ti kɛ kɛn ma thi̱n ti tin go̱o̱r wä ka̱m yɛ ɛ breaking news. Thilɛ ti cɛ lath gua̱a̱th kɛl thil nai left state. Mi luni ɣöö thilɛ ti cä lath gua̱a̱th kɛl cä lath ni wi̱cdä kä kua focus. Kä riɛk ɛmɛ mɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ kä jɛn this geographical location. Ti kɛ kɛn bä lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Here in USA. Cuarɛ jɛ fɛr wee. Wen ɛ bɛ jɛ tekɛ time. Because schedule cɛ bi te thi̱n kɛ ta̱a̱ la te jɛ mɛn ŋuɔ̱t ɛ dee wec. Bɛ yi̱k ɛ bɛ cɛ bi a flexible as way as usual. Ce̱tkɛ mɛ cɛ cu bä live kɛ Tuesday kä I not supposed to come live on Tuesday. Ɛ ɣöö cu dɔɔlɔr. The young governor. Cɛ governorship oath day. Cɛ jɛ naŋ today. Thank you for watching.